Kok ndak ado barado, ndak ka tampuo basarang randah. Tak ado karajo ndak batujuan. Tiok karajo ado motif. Tiok nan dikakok tantu ado mukasuik jo tujuan. Tamasuak tolong-manolong, pasti ado motif jo mukasuik. Kok urang ikhlas, motifnyo ridho Allah. Banyak pulo urang manolong karano basabab bakarano. Karano inyo badunsanak, karano inyo sasuku, karano inyo sakampuang, dan sagarobak sabek karano lainnyo. Hiduik dikanduang adaik. Adaik hiduik tolong-manolong, adaik mati janguak-manjanguak. Adaik lai bari-mambari, adaik indak basalang tenggang. Kok indak titiak dari ateh, basuitan dari bawah. Barek samo dipikua, ringan samo dijinjiang. Duduak surang basampik-sampik, duduak basamo balapang-lapang. Kok hanyuik bapintasi, tabanam basilami. Tatilantang samo minum ambun, tatungkuik samo makan tanah. Tarapuang samo hanyuik, tarandam samo basah.